KANUKOKA-p siunissaata nalorninartorsiutigineqarnera siaruaatilerpoq. Kattuffiummi Nuummiit Maniitsumut nuunnissaata kingunerisaanik sulisut ilisimasallu annaaneqassapput. Tamannalu borgmesterimit uggorineqarpoq. Uggornassooq sulisut tamarmik nuukkusunngippata. Kisianni taanna suliaq siulersuisuni qaqinneqartariaqartussaassooq isummerfigineqarlunilu. Inuugujoq maajip 12-aani Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa qulequtarisarput aallarniutigissavarput KANUKOKA sulisoqarnikkut ilungersunartorsiornera Qaasuitsup Kommuniani borgmesterimit uggorineqarpoq. Sulisummi Maniitsumut nuunnianngillat kommunillu kattuffiata siunissaa qanoq isikkoqassanersoq siulersuisunit naliliiffigineqaqqittariaqassasoq borgmesteri isumaqarpoq. Qamani KANUKOKA-mi sulisut arfinillit maanga tassalu Maniitsumut nuukkusunngillat tamannalu. Soorunalimi oqarnittut uggornassooq sulisut tamarmik nuukkusunngippata. Kisianni taanna suliaq siulersuisuni qaqinneqartariaqartussaassooq isummerfigineqarlunilu. KANUKOKA-p siulittaasua aamma taama ippassaq naliliivoq. Eqqartorluartariaqarparput sulisut tamakkerlutik piissappata taava KANUKOKA sumut siunissami atorniarparput. Siunissami ilumut KANUKOKA taama isikkoqartillugu atuinnassavarput imaluunniit suleqatigiinneq allanngortillugu kommunit tamarmik peqataaffigisaannik. Siulersuisut ataatsimiinnissaat suli ullulerneqanngilaq, aalajangiiffigisassalli arlaqarput. Tassami taanna siulersuisut aalajangertussaassavaat KANUKOKA siunissaa qanoq isikkoqassanersoq, taannalu uanga kisima massakkut oqaatigerusunngikallarpara, kisianni siulersuisut ataatsimiissutigisariaqarpaat aalajangiutillu KANUKOKA siunissaa qanoq aaqqiivigineqarsinnaanissaa isikkoqassanersoq. KANUKOKA-p Maniitsumut nuutsinniarnera suli Kommune Kujallermiit aalajangiusimaneraat borgmesterimut apeqqutigaarput. Suliaq tamanna KANUKOKA-mi siulersuisunit suliarineqarmat pissusissamisoorsoриnngilara suliap ingerlanerani immikkut oqaaseqarfiginissaa. Siulersuisut KANUKOKA-p ingerlariaqqinnissaani suliaqarnerat pisarnerput naapertorlugu siunnerfigissaartumik Kommune Kujallermiit peqataaffigissavarput. Qaasuitsumiillu. Tassami siulersuisut tamarmiusut aalajangerivaat taanna. Taamaattumik allanngortinneqarnissamut tungaanut tassa taamaakkallassooq. Sulisullu Maniitsumut nuukkusunnginnerat Qeqqata Kommuniani borgmesterip qanoq isumaqarfigineraa apeqqutigaarput. Tamannali oqaaseqarfigerusunngikkallarpaa. Pissusissamisoornerusorigakku KANUKOKA pillugu siulittaasoq oqaaseqarpat. Suliassaq torersumik ingerlanneqartariaqarmat aamma siulersuisut ataatsimiinnissaat utaqqisariaqarmat. Sulisullu KANUKOKA-mi ukiorpassuit sulisooreersut annaaneqarpata ilisimasat annaaneqassasut siulittaasup eqqaamaqquaa. Tassami ukiorpassuarni ilisimasanik allanillu ulikkaarput, taamaattumillu aamma kommuninut assigiinngitsunullu kivitseqataanikuupput, aamma attavinnut assigiinngitsunik ilisimasanillu pingaarutilinnik peqarput, taamaattumik iluarnerpaajusimassagaluarpoq sulisut taakkua pigiinnarsinnaagaluarutsigit. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Imerniartarfiit sivisunerusumik ammasalernissaat taamatullu pisiniarfiit imigassanik tuniniaasinnaanerisa sivitsorneqarnissaat Naalakkersuisunit anguniarneqalerpoq. Imigassat aalakoornartortallit pisiniarfinni tunisaanerat kiisalu imerniartarfiit ammasarnerat sivitsorneqariaannaavoq. Naalakkersuisummi imigassanik tuniniaanermut pilerisaarinermullu inatsisissatut siunnersuutissartik tusarniaassutigileruttorpaat. Imigassat aalakoornartortallit pisiniarfinni ulluinnarni unnukkut arfineq-pingasut tungaanut arfininngornerni ualikkut sisamat tungaanut ukiutoqqamilu tuniniaasinnaanissaq Naalakkersuisunit anguniarneqarpoq. Inatsisissamut ilaatinneqarpoq aalakoornartortalinnit imigassarsiniarnermi immikkoortortamik immikkut inissitami taamaallaat pisisoqarsinnaasasoq. Taamaalilluni aamma immikkut isertarfilinni taamaallaat imigassarsisoqarsinnaasasoq siunnersuutigineqarmat. akerlianilli ussassaarutini imigassat aalakoornartortallit nunatsinni ussassaarutigineqannginnissaat inatsisissami ilanngunniarneqarpoq. Imerniartarfiit unnuami pingasut tungaanut ammasartut ammasarneri aammattaaq sivitsorniarneqarpoq. Tassani nalunaaqutaq tallimat tungaanut imerniartarfiit ammasalernissaat siunnersuutigineqarmat. Tusarniaaneq juunip ulluisa aappaanut killeqarpoq, ukiamullu Inatsisartuni akuerineqartussanngorlugu saqqummiunneqassalluni. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen maannakkut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmiippoq. Nuunu, una inatsisissatut siunnersuut qanoruna paasisarialik? Aap, qanoq paasisariaqarnera pillugu tassa massakkut nikorfaqatigivara Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Doris Jakobsen. Una inatsisissaq qanoruna paasisarialik? Tassa taanna inatsisissaq naatsumik oqaatigalugu qasukkaaneruvoq, kisianni aamma sukaterinermik imaqarpoq. Sooruna una siunnersuutigineqalersoq? Tassa siullermik Naalakkersuisut anguniagaat inuuneritta to-mi inissisimasut toqqissisimanerusumik aamma inooriaaseqarnissarput taanna anguniarlugu allannguinissamik, kisianni aamma inuiaqatigiit ineriartoratta, ineriartorneq aamma malinnaaffigalugu allannguissuugut. Kisitsisit paasinarpoq imigassamik atuisut, tassa ikiliartortut. Una inatsit piviusunngussappat, annilaanganassanngilaa imertartut amerlinissaat? Uanga taanna ernumassutiginngilara, pissutigalugu aamma imigassap pisiniarfinni takussaanera millisinneqartussaavoq, immikkut pisiniarfiit anginerusoq isertarfeqalertussaapput, aamma taassuma saniatigut neqeroorutigineqarsinnaanera aviisini inerteqqutaalertussaavoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorlu allat sukaterinerit ingerlanneqartussaapput. Tassa toqqissisimanarnerusumik imertariaaseqarnissaq tassani anguniarneqarpoq. Tassa uani aamma oqaatigineqarpoq imerniartarfiit tallimat tungaanut ammasalernissaat. Taanna pituttuisuusava? Naamik, taanna pituttuisuussanngilaq. Kisianni periarfissaqalissapput tallimat tungaanut ammasinnaassallutik. Aamma taanna politiit namminneq kissaatiginikuummassuk. Tamanna tunngavigalugu siunnersuutigineqarpoq. Kisianni aamma pisiniarfinni soorlu pisiniarsinnaanerit aamma taakkua periarfissinneqassapput sivisunerusumik, tassa taamaallaat paajat taavalu aamma viinnit, kisianni imigassat kimittunerusut taakkua sivikinnerusumik ammasassapput. Nunatsinni piareersimavugut taamatut inatsiseqalernissatsinnut. Isumaqarpunga aamma inuiaqatigiit massakkut eqqartortariaqaraat, massakkut tusarniaassutigineqarpoq, taavalu Inatsisartut ukiamut oqaluuserisussaallugit. Piviusunngussappalu ukiup tulliani upernaakkut atuutilissaaq. Nunaqarfinnimi pissutsit allaanerujussuupput illoqarfinninngaanniit. Tamanna eqqarsaatigisimavissi? Soorunami aamma nunaqarfinni taakkua inatsisit atuutissat. Una inatsit tallimat tungaanut atuuttut taakkua tassaapput imerniartarfinni, neriniartarfinni, cafénilu atuuttussat. Tassa nunaqarfimmiinnera, illoqarfimmiinnera apeqqutaanngilaq. Doris Jakobsen, qujanaq apersorsinnaagassi. Tasiilami angut 61-inik ukiulik immialiorneq pillugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani pinngitsuutinneqarpoq. 9300 literinik unioqqutitsilluni immiorsimasutut taassumalu kingunerisaanik 171.585 koruuninik akileraanngitsoorsimasutut kiisalu sakkut pillugit inatsimmik unioqqutitsisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit maajip sisamaani pisuutinneqarluni eqqartuunneqaraluarpoq. Suliallu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqitassanngortinneqareersorlu eqqartuussummut tunngavilersuutigineqartut aallaavigalugit eqqartuussisuuneqarfiup aalajangersinnaasimanngilaa unnerluutigineqartoq sumut pisuutinneqassanersoq. Taamatullu kinguneraa unnerluutigineqartoq pinngitsuutinneqarluni. Royal Greenland Ice Troll Greenland A/S 50 procentimik piginneqatigalugu aalisariummik Ningittangarsuumik Tunup imartaani aalisartinneqartussamik pisivoq. Ningittangarsuut masilimmik atserneqartoq norskinik pisiaavoq. Aalisariullu 450.000 tonsinik usisinnaavoq 50 meterinik takissuseqarluni 18-inillu inuttaqassalluni. Masilik Tunup imartaani maajip 20-aata missaaniit saarullinnik kiisalu tiguttuunik aalisalernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tunullu saniatigut aalisariut kitaata imartaani annikitsumik Royal Greenlandip tunisassiorfiinut tunisassanik saarullinniartinneqassaaq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnerup iluani suliassarpassuit qaleriiaatinnilersimasut ikilisinniarlugit piffissami qanoq sivikitsigisumi ikiorsiisoqassanersoq Namminersorlutik Oqartussaniit maanna nalilersorneqanngilaq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfik ilaqutariinnarmut naalakkersuisoqarfimmiit qanoq sivisutigisumik isumagineqartariaqassanersoq suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Massakkut uagut sulisugut tasamaniipput naliiartorlutik qanoq annertutiginersoq suliassat. Taava utereeriarpata tassa nalilersortussaavarput qanoq iliuuseqarluta ikiorsiinissarput ingerlanneqassanersoq. Pisormik aamma sukkanami. Inunnik isumaginninnermi siunnersortissaaleqisoqarnera pissutaalluni isumaginninnerup iluani ikiorserneqartariaqavissut ilaat ikiorserneqarnissaminik utaqqikatattoq pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Novembarip aappaani aanaartoorpunga. Ullormiit ullormut ilinniarnermorsiutaareerpunga. Ukiup affaa sinnereerpaa suli assoruukkaluarlunga ikiorneqarnagisoq ataasinnguamilluunniit. Inunnik isumaginninnermi suliassarpassuit qaleriiaatiinnalersimammata Kommune Kujalleq Namminersorlutik Oqartussanut ikioqqulluni qaammat kingulleq saaffiginnippoq. Suliassat sivikinnerpaamik qaammatit pingasut suliarineqartariaqartut kommunimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua ippassaq Qanoruumut oqarpoq. Suliassarpassuit qaleriiaaginnalernikuupput, taava soorunami ullut 14 iluanni taakku suliassarparujussuit suliarineqarnavianngillat. Velkommen til Kommune Kujalleq. Akisussaaffiup annerpaaq kommunip akisussaaffigigaa Naalakkersuisut erseqqissaatigaat. Sulisugut tikereeriarpata qanoq neqerooruteqarsinnaalluta Kommune Kujallermut oqaatigissavarput. Tassani erseqqissaqqillugu Kommune Kujalleq pisussaaffeqarpoq innuttaminik ikiuissalluni, aamma pisussaaffeqarpoq sulisut naammattut sulisorissallugit. Ikiorsiisoqarpat aamma aningaasanik immikkoortitsisoqartariaqartussaavoq. Qaasuitsup Kommunianut immikkut ittumik iliuuseqarluta aningaasanik immikkut peqarpugut. Kommunit allat immikkut aningaasanik ikiorsernissaanut peqanngilagut. Qitiusumik siunnersuisarfik massakkut taakkua piffissaq qanoq annertutigisoq atorsinnaanera tassani aamma pisariaqartitsineq apertorlugu nalilersorneqartussaapput. Inunnik isumaginninnermi qitiusumik siunnersuisarfimmeersut ulluni 14-ini Kommune Kujallermi suliassanik misissuereerlutik sapaatip akunnera una naammassissapput. Brasiliami præsidenti Dilma Rousseff tunuarpoq. Tunuarneranut peqqutaavoq eqqartuussivimmut sassartinneqartussanngornera. Rousseffip 2014-imi aningaasaqarnermut inatsit qinigaaqqinnissaminnik qulakkeerinninniarluni unioqqutissimaneranik pasillerneqarpoq. Tamannali Rousseffip nammineerluni ilumuunnginnerarpaa. Senaatimi ilaasortat 81-iusunit 55-it maanna aalajangerput suliaq tamanna eqqartuussivimmit misissorneqassasoq. Nunamilu præsidentiugallassaaq præsidentimut tullersortaasimasoq Michel Temer. Timmisartup ilamerngi Afrikap kujataani nassaarineqartut marluk, tassaassagunartut timmisartup MH370-ip ukiut marluk matuma siorna tammaannartup ilagigai Malaysiami oqartussat nalunaarutigaat. Nassaarineqartut taakkua marluk marsimi nassaarineqarput. Malaysiamiullu angallannermut ministeriata Liow Tiong Laip oqarnera malillugu motorip ilamernga Rolls-Roycemik ilisarnaatilik nassaarineqarsimavoq. Nassaarineqartup aappaa timmisartup iluaneersuulluni. Timmisartoq taanna tammaannartoq 239-nik issimasoqarluni ukiut marluk matuma siorna tammaannarpoq. Taiwanimi nunap sajunnera uippallertitsillunilu tupaallaatigineqarujussuarpoq. Assini takuneqarsinnaavoq TV-qarfissuarmi qulliit nunap sajunnerani aallarsimasut sulisullu uippallersimasut. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaanut 5,8-mut uuttuunneqarsimavoq, inunnik annertunerusumik ajoqusertoqarsimaneranik maannamut nalunaaruteqartoqarsimanngilaq. Nunalli sajunnerata kingunerisaanik sajuppillattarnerit sakkukinnerusut arlallit takkussimapput. Ilanngutassiani naggasiussaq tikipparput. Meeqqat atuarfiini angajoqqaat peqataatinniarnerullugit ilaqutariit klassiat siammarterniarneqalerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumilu meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut 23 pikkorissaqqammerput. Det behøver ikke at være mig som lærer. Det er familien sammen, der gør det. Meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut ilinniaqqilerput. Angajoqqaammi meerartik peqatigalugu atuarfimmiittarnissaat pikkorissassutigaat. Suu ilaqutariit klassiani ingerlatsisinnaaneq. Tassa imaappoq atuartoq angajoqqaani anaanani ataatanilu peqatigalugu atuaqataasinnaallutik ilaqutariit klassianni allanik ilaqutariinnik peqateqarlutik. Ilaqutariit klassiat Nuummi Kangillinnguit Atuarfianni ukiut pingajussaat ingerlanneqarpoq. Meeqqallu ilaqutariit klassiannut inissinnginnerminni eqqissiviinnerusarput. Angajoqqaat ingerlaqqippat qimaasartut. Immaqaluunniit atuarnermi ingerlanerani qimaasartut. Sakkortuumik pissusilersortut oqaatsimikkut, iliuutsimikkut sakkortuumik pissusilersortuusinnaapput peqataarusungatik. Atorfilittap allaffimmiulluunniit ilinniarsimasup ilinniagaqanngitsulluunniit meerai innersuunneqartarput. Meeqqammi qanoq issusia kisimi apeqqutaavoq. Tamarmik innersuunneqartarput, ataatsimut peqatigiittarput. Kinaaneq, sunaaneq apeqqutaannginnami kisianni ilaqutariittut inuttut ataasiakkaat taakku pisariaqartitat aallaaviusarput. Kangillinnguit Atuarfiata periuseq kisimi atorallarpaa. Atuarfiilli allat aallartisarnialerput. Meeraq nalinginnaasumik fageqarani inuunerisaq pillugu ilaqutariittullu pingaartitat pillugit angajoqqaani ilagalugit atuartinneqartarpoq. Uanilu pikkorissarnermi sakkussat pissarsiarineqartut atuarfinni siammarterniarneqassapput. Ilinniartitsisut periarfissinniarpagut ilaqutariit klassianut pulaartillugit. Qaammarsaaviginiarparput aamma meeqqap anguniagaqartilluni ilaqutariit klassianut kisimi anguniagaqarneq ajorami. Klassip iluani anguniakkani nassartarmagit. Ajornartorsiutilli pigiunnaavinnissaat piviusorsiunngitsoq ilinniartitsisup pisortaata nassuerutigaa. Taamaattorlu klassi atulertinneqarsimasoq ersarissumik iluaqutaalereerpoq. Kommunimummi meeqqat pillugit saaffiginnissutit appariarujussuarput. Ukiup ataatsip ingerlanerani 70 tungaanut nalunaarusiortarnikuuvunga. Taava ilaqutariit klassiat ingerlatilernerani immaqa ukiumut tallimat annerpaamik angullugu nalunaarusiortarpunga. Ilaqutariit klassiat Kommuneqarfik Sermersuumi kisimi soqutigineqanngilaq, aammali Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiisa ilaqutariit klassiannik atuutsilernissartik pilersaarutigaat. Aapparisamik persuttaasarneq nunatsinni ajornartorsiutaavoq annertooq. Nunatsinnimi arnat inersimasut affaat sinnerlugit aapparisamik persuttarneqartarsimallutik misigisarpaat. Persuttarneqarnertik misigisarneqarsimasut qanoq qaangiisimaneri pillugit qulaarpaami tassuugu pulaartoqarluni oqallittoqassaaq, taakkulu ilagaat Randi Vestergaard Evaldsen. Ilisimatitsutigissavarput qulaarpaat nalinginnaasumik akunnermik ataatsimik sivisussuseqartaraluartoq unnuk manna sivisunerulaassaaq, tassalu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassat tamaanga killeqarpoq. Aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi unnussiorluassamaarniarisi torlu.